Haluunguit, aappassaa una immiutilerpara neriullunga massakkut iluatsiissasoq, kingullermik nipaa ajorami naluara suna ajoqutigisimanera. Allaanerunngitsumik ilioraluarpara immaqa qaammaterpaaluit immiussinikuunnginnama. Nalulikannersimavara kisianni tarrarsuutigasaatuminnik ilivara. Taava soorluli ajorpallaanngitsoq isikkua. Taava aallaqqaammut primertuaannarama primissuunga, primerilu atugassara MUD-minngaanneerpoq. Taanna primeqqaartarpunga panerteqqaarlugulu, taamani iluarinerusarpara. Taava cremitut tanngutissuara. Taava errortarnanga allartiinnartarpoq. Taava massakkut isikka suliarissavakka, kingullermik immiussara ajutoornikuuakka assilissuara, assinngutsinnersaaniarsaralugu. Taava primer atortagara e.l.f.-iminngaanneerpoq eyelid primer. Taava nalinginnaasumik ikkuttarlugu. Cremitut soorlu. Taava sivisunerusumik ataniassammata uanga isima sananeqaataa malillugit øjenskygge ikannerpaat peqittaaleraangakku isikka, peqittarfiani ataatsimuulertarama, taava una atoraangakku ataatsimoorpallaannginnerusarami nikinnaveersaartillugu. Taava massakkut Soft Ochre atussuara MAC-iminngaanneersoq, ima paint potiuteqanngikkuit aamma allat pitsaasorujussuit atussallugit, soorlu Rimmeliminngaanneersut taakku Scandaleyes imaluunniit Stray Waterproof arlaat atorusukkukku atorsinnaavunga. Taava massakkut Scandaleyesiminngaanneersoq immannguaq ikkutissuara isima, qanormi qimerissama aallartiffiginnginnata nalaatigut. Taava massakkut Makeup Geekiminngaanneersoq Peaches and Cream atorlugu isima peqittarfiata qulaani inississuara, taava qalipaatit akulerussassakka akulerukkuminarniassammata. Taava børsti atussuara E25 Sigmaminngaanneersoq. Arlaat børsti assinguttut imaattoq atuinnarsinnaavutit. Qituttunnguuguni akulerussuiumallunilu taannartaa pitsaaneq qanormaa atoruminarnersaavoq, qalipaataa sakkortunnginniassammat. Taava taamaasereeruma børsti asseqqissaavunga, una uanga ipeqanngitsoq atulerpara, kisianni piumaguit illit atoqqiinnarsinnaavat. Makeup Geekiminngaanneersoq Crème Brûlée atussuara sukkulaajusseqqaamasoq. Taava taanna qalipaataa uani taarnerusoq akulerussuuteqqaarluassuara isima naanerani. Taava uillu takullattaasarlugu qanoq innersoq. Taava massakkut Dioriminngaanneersoq Five Colors Couture Color Eyeshadow Palette 734 Grace. Taava sukkulaajusaq unnillertut atussuara, uunga qalipaataa inissilluarlugu taavalu maanga qaqilaarlugu smokey eyes nillertut atorusukkakku, ukua kissalaartortaat taamarsuaq kissalaartikkusunnginnakku, kisianni qalipaataa qummut ingerlanerani kissalaalaartikkusukkakku nillerpallaannginnerussammata, taanna atorlugu imaattorpakka. Taava una E35 atussuara, isinni naammattorujussuarmik, kisianni immikkoortillugit atortaqattaarpakka, ullut tulleriiaat atorsinnaaniassagaanni qalipaataa allanngorteqattaarnani, taamaammat børstit assigiinngitsut atulerpakka, piumaguit illit ataasiaannarsinnaavatit, børstitaannaannaavoq atorlugu E25. E25 assingusoq. Takusinnaavat taartorujussuuvoq, nillataarnerujussuullunilu kusagisorujorujussuara taanna qalipaat. Isima peqittarfia nammineerlunga atorteriarakku uikkaangama kusanartorujussuarmik inissittarpoq nammineerluni, taamaammat qanormaa isuatigut tigullugu ima aalatillattaaginnarlugu imannak akulerussuulluarlugu, taamaammat nammineq inississaaq isip malillugu. Taava uikkaangavit kusanartorujummik inissittassooq taava. Taava akulerussuunerit naammagilerukkit takusinnaavat isima qulaatungerpiaa qalipaateqarpiannginnerusut. Taava taanna qalipaat alla atorlugu inississuara. Uikkaangama massakkut anguniaannarpara uillunga kusanarnersut, akulerussuunerit qummukariartornerit peqittarfiani qummut. Taava taanna maliinnariarlugu. Taava massakkut qeqqata tungaa inissilaassuarput qalipaatissaanik. Taava misigisimaguit naammagivallaarnagu akulerussuunera kisianni qalipaataa ajorinagu, Sigma E40 isikkulimmik qituttunnguamik qalipaataa akulerussuutiinnarsinnaavatit, ajornanngitsunnguusarpoq, qalipaasinngikkaluarlugu børstitaa akulerussuutilaaginnarlugu. Massakkut sukkulaajusaq nillertoq qalipaat atuussuaralu Wise2-minngaanneersoq, sukkulaajusaq qillalaartoq nillertoq. Taavalu isima peqittarfiata tungaanut inississallugu taava E25 atorlugu, E25-liaas, E55 atorlugu børste. Qalipaataa attuutseriarlugu. Taava imaammat børste seqqartassuaq imaluunniit Fix Plus-eqaruit Fix Plus atorlugu seqqartalaaginnarlugu. Taava qalipaataa sakkortunerujussuussagami isernut ikkukkukku taava qanormaa qallingaatsiartariaqassannginnakku. Taava massakkut highlightsuara qalluma ataatigut, highlightera atussuara MAC-iminngaanneersoq Brûlé, Brûlé amima qalipaataani qaamanerutallalaaginnarpoq. Taavalu E50 atorlugu akulerutissallugu. Taava massakkut Maybelline gel liner atorlugu, taavalu stregerut E05 sililaartoq takusinnaavat, stregipallassuakka ima aallartinnerani naaneranut taava naggataatigut suluusalerumaarpakka. Taava ingerlaqqinnginnani isinni isima ataaniittut peertarpakka nakkaanikut, akulerussuivallaaraangama ilaanni nakkaasoortarama. Taava isima ataa primissuakka, eyelid primer atorlugu. Foundation atugassakka ullumikkut Chaneliminngaanneersut, MAC-iminngaanneersut. Taakkua akulerutissuakka qalipaatera assigiitsilertillugu. Taava akulerussuunniaraangakkit nammineq ulluinnarni assammik tunuani. E.l.f.-iminngaanneersoq powder brush atussavara. Taava massakkut MAC-iminngaanneersoq concealer atussavara isima ataanut. Taava annikitsuararsuarmik concealertarpunga uanga massakkut siullermik concealerneq nuannarivallaarunnaarnikuugakku. Taava massakkut puujerlunga suna tamaat inississavara, taavalu maluginiarsinnaavara qaamavallaalaartoqartoq. Taakkua aamma taarsiit misissuai uuma qalipaateqatiginerugamik, kisianni taamarsuaq taarsinavianngillat. Suli highlighteqqalaassaaq. Taava contourilaassuunga, taanna suli børsti atorlugu, una qalipaat nillataartorujussuaq mauve. Qanoq tunguusangajak aappaluartungajak. Malugisinnaavarsi taarninngortikka. Ima uanga contourissaarnikuuvunga sakkortoorujussuarmik, nalinginnaarpasittorujussuarmik contourerlunga iluarilernikuuara. Taamaammat annikitsuararaangama taamaallaat contourertarpunga annertuallaanngitsumik. Taava isima ataanut highlightissuunga, highlighterusungaalaartoq atorlugu immaqalaaraaraannguaq. Singorsaat atugassara Wet n Wild-iminngaanneersoq Pearlescent Pink atussavara. Taanna ulluinnarni singorsaatigissallunga nuannarisorujorujussuusarpara, ajornanngitsunnguamik kusanartorujussuugami. Taava qallukka ersarissalaariarlugit, qallunut ersarissaat atortagara Sigmaminngaanneersoq atussavara, una nungukkiartuaarusaarpara. Qaqugumitta nungussanerpara immaqa aappaagu. Qallukka ersarissalaaginnassavakka formia atuinnarlugu allanngorsarnagit. Kameraraliaa unissimasoq maluginngikkaluarpara, kisianni qallukka periarlugit qimeriaasalerpunga, tassa killippunga. Taava massakkut siggukka liipissavakka, liipi atugassaralu Læbit atugassara isikka taartorujussooriarmata, eqqarsarlunga sakkortuallaanngitsut kisianni iluarisara. Dioriminngaanneersoq qalipaataa, Chanel una Nudeninngaanneersoq 459-imik normoqarluni iluartorujussuuvoq, ulluinnarsiutigalugu iluartorujussuuvoq, qalipaateqarujussuannginnami atoruminartorujussuulluni taavalu qalipaataa friskinngortitsisarluni. Taava massakkut nujakka iluarsissuakka, nujannguakka tamersorput. Nujakka illertinnikuuakka kisianni nalleqqinnialerpoq naanninngoraluarami. Taava nujakka panersissuakka, videoliarinikuuara qanoq panersertarnerlugit, taama toqqissaq iliuinnassaaq, aamma asseqqissaavani. Taamaaseriarluta uteqqissuunga. Taava naggataasumik highlightilaassuunga, highlighterit atussavara Shimma Shimmaminngaanneersoq Makeup Geekip. Taava isima aallartiffia. Highlightissavara illuatungaalu. Taava isikka ammanerpasinniassammata. Siggummalu aamma qulaa. Tassalu isikkut ima naammassivara, kusanartorujummik inisseqqarusukkaangatta, nujakka iluamik inissillugit, qallukka iluamik inissillugit, isikka iluamik inissillugit, kusanartumik tamarmik inissillugit pinnersaaterpassuit atoraluarlugit pinnersarujorujussuaqqappasinnagu kisianni isikkut taamaattoq nuannarinerpaavakka qalipaatit nillertut sukkulaajusat, tamatigut atortorujussuuakka. Ulluinnarsiutitut una pinnersaatigisarpara, naak massakkut pinnersakulaartorsuunngikkaluarlunga pinnersallatuaraangama imannak isikkoq oqartarlunga. Neriuppunga nuannarisimassagit, qangarsuarli videoliorneq nalulersimasutut misigisimaqaanga, kisianni neriuppunga nuannarisimassagit, aallarteqqinniarulerpara, piffissaqaqqilertukassaagut, inuunera allanngornikuugami, ilaqutarpassuakka tikeraarnikuullutik, taamaammat neriullunga massakkut sungiuteqqissagiga immiussisarneq. Qujanaq isiginnaaravit, takoqqiliivippugut, ajunngitsunnguugisi. Bye.